Мен атым Рамазан, Ынтымақ телеканалына келіңіз. Сіздің документтеріңіз текшерілгенше мен сізге мындай жол белгілерін көрсетіп тұрайын. Келіңіз. Қандай жол белгісі бұл? Бұл самолет пасырал ұша тұрған. Жапыз ұшат деген бұл? Бұл Ya. Aytıyoruz, Şardan verem. Men qara menen belgilenip turat. 10, 15, 20. Bunu bilет kim? Акча алуучу парковка. Платная стоянка. 10-15 min тоқтап тұрған. Документтериңиз текшерингенче мен сизге жол белгилерин көрсөтүп турайын. Келиңиз. Бул кандай жол белгиси? Авто запрещен, легко. Кандай машиналарга? Легкой машиналарга. Бул Спина запрещен. О, мына билет экенсиңер. Мач. Односторонний. Көргөзүлүп турат, кызыл менен, бул кара менен. Эмне экен? Бул багытка караганда бунун артыкчылыгы бар деген белги экен, азамат. Ооба. Баракелди, билет экенсиң. Мына жактан баштайын, багачтан, Аэропорт. Ооба, аэропорттун знагы башкача болот. Самолет ұша тұрған жойлар. Самолет эмне экен? Жерге жакын учат экен, саламатсызбы? Мен атым Рамазан, Ынтымақ телеканалынан. Келиңиз, документтериңиз текшерингенче мындай. Мына жерге жылып алалы, жолдун четине. Ондай жол белгилерин көрсөтүп турайын сизге. Келиңиз. Кандай жол белгиси? Аэропорт, Канча жылдык стажыңыз бар? Айдоочулук боюнча. 10 жыл, Бул самолет жапыз учат деген белги экен, Жапыз деген түшүнөсүз? Жерге жакын учат экен, Аэропортко жакын жерде. Бул 10. 10дан ашпаш керек. 10, 15, 20 деп турат, бул жерде. Эмнени түшүнөт бул ага? Скорость ашырбаш керек да. Жок, 15 деген жок да бизде скорость. 15 неме калды окшойт. Мына байкасаңыз, кара менен белгиленип турат. Эгерде ашпаш керек деген болсо, кызыл менен тегеректен белгилениш керек, 15 калды деген неме. Эмне болду деген? 15 неме калды деген да. Километрби же кандай? Метр болуш керек. Жок, Бул акча алуучу парковка экен. Платная стоянка. Уну билбейт экенмин. Assalamu alaikum. Men атым Рамазан, Ынтымақ телеканалынан. Келиңиз, документтериңиз текшерингенче сизге жол белгилерин көрсөтүп турайын. Антыш, келиңиз. Бул кандай жол белгиси? Жол тегиз эмес бул. Жол тегиз эмес деген, азамат. Келиңиз, мына папканы берип коюңуз мага. Башынан баштайлы мына жерден. Келиңиз. Бул кандай жол? Бул самолет пас учат деген знак. Ай, азамат. Бул 10 сомли, 15 сомли, 20 сомли стоянка. Парковка деген, негизи. Сомун өздөрү коюшат алар, Бул шамал бола турган знак билдирет. Капталдан соккон шамал дейт. Ай, азамат. Эс ала турган жер. Эс алуучу жай дейт, мынакей. Бул кандай жол белгиси? Самолет пас учат. Жерге жакын учат, жакын учат. Бул 10, 15, 20 акча, парковканын акчасы. Платный акча. Бул негизи сумма бул эмес, негизи ушундай белги коюп коет. Ушундай белги коюп коет. Капталдан соккон шамал. Капталдан соккон шамал, азамат. Эреже плюс программасын көрөсүзбү негизи? Канча жылдык стажыңыз бар? Меникиби? Айдоочулук боюнча. 2 жыл. 2 жыл, келиңиz, азамат. Бул? Так, эс алуучу жай. Эс алуучу жай. Бул? Бұл шамал. Шамал, капталдан соккон шамал деген. Булчу? Бұл Токайдын арасында неме бар деген. Тамак турган жай бар. Эс алуучу жай, Ал бұл неме? Айтыңыз. Мындағы билбейм. Бул көзү азиз инсандар өтө турган жай экен, Эгерде ушундай жол белги турган болсо, эмне экен? Көзү азизлер өтө турган. Ал жерде эмне кылабыз? Секинирак. Акырын айдайбыз, азамат. Бул 10-15 кайсы жерлерде мисалы? Майнака постка окшогон жойларда коюлат. 10-15де жүр дегенби? Канча жылдык стажыңар бар? Айдоочулук боюнча. Стаж 5 жыл. 5 жыл, Кайсы жерде окудуңар? Досафта. Досафта, кайсы жердин Досафта?
Do'safning o'zini. Qaysi yerda? Noqatda? Ha, noqatda. Mayli, buga qaytamiz hozir, bo'lchi. Aynaqa vahimali joylarga qo'yiladi. Bir o'zidan o'zi aynaqa bo'lib turadigan joylar. Misol, qanday hali? Trevoga bo'la turgan yerimiz. Trevoga emas, haligi signal chosali bir eho chiqadigan joylarga qo'yiladi. Çok. Eskertuvchi belgi, bu birinchidan. Ana bu bo'lsa nima ekan? Eho chiqarib beradi. Ya, Eho chiqarib beradi-da. eho chiqarib bermaydi. Mikrofon emas-da bu. O'zi aytdi, bu topilmadi o'shulizda. Ha, aytqanga harakat qiling'iz. Siz topsangiz, keyingisini o'tayin. Ana topmagan bo'lsangiz men o'zim aytayin. Bu nima edi hozir? Hajida bilmay qachotmaymi? Buni men o'sha bir domla aytgan edi, haligi bir eho chiqadigan joylarga qo'yib berdi. Hali bir o'zidan o'zi hali Qaptaldan soqqan shamol bu. O'shda, Shamol, eho shamol, chiqmaydi. Shamol, ha? Bo'lchi. dam oladigan joylarda. Ha, bunda esala turgan joy. Bo'l. Bu achkali odamlar. Aha, misol qanday odamlar? Siyqi odamlar. Ko'zi aziz odamlar o'ta turgan yer, ha? Bo'l. Aynan kundosh nimasida bu. Bu ham bitta narsa eskarib suradi. Oldida nima bor deganda eskerdat? Bu ham hozirgiga o'xshagan. Boshqa qo'rqinchlar bor deganda eskertadi. Shuni bilmadim. Ko'z aziz insonlar o'ta Ha, turgan bo'ldi, yerda. ha, ko'z aziz. Agarda shunday yo'l Ha. belgi tursa, menda qara taqachasi bilan turgan bo'lsa, al yerdan nima qilamiz? To'xtab sekin o'tish. Axirini haydaymiz, ha? Deymiz. Bu Avaringiz zinak. avarinli daha birisi boshqa qo'rqinchlar bor degan. Bor degan. Persep bilan zaprashon deyapti. Azamatsiz. 8 tonnagacha olgan. 8 tonnadan buyog'i zaprashon deydi. So'qirlarning nesi o'ta turgan yerida Ko'z so'qirlar bor. insonlar. Bu Bu zaprashashni знак. Oilalar deganda mosho. eskertuvchi, Eskertib belgi. Hozirda boshqa qo'rqinchlar bor degan, ha? Bu Persep запрещен. Zat bilan yurishga mumkin emas, ha? Bu Так, 8 тоннадан ашқан мүмкін емес. 8 tonnadan Двухсторонная дорога. И движение. Екі жаққа тең мүмкін. reversivlik yo'q, ha? Реверсивтік Bu жол. qaysi yerda bor bilasizmi? Бұл ғой. Бұны көрген емеспін қай жерде Bu бар. yerda hozir men de bilmayman, biroq negizi Qirg'iziston bo'yicha ushul belgi bor. Buni har bir avtoshkolada joyda o'qitishadi. Bu eng oңой bilet bo'lishi kerak. А bu главный дорога. Bo'lchi. Bu bitishi. Bir kishi azamat. Bo'lchi. Bu aydın tak kunlarida Tak qo'llanadi. kunlarida, bu jup kunlarida. Bo'lchi. Bu hech qanday mashina kiruga mumkin emas. Bu texnikalik qiymal yurgan mumkin emas degan, ha? Bu Bu nimada? Piraval bor. ildish bu. Bu o'ng'a nima bor? Power bor degan. Bo'lchi. Bu eskertdi-da, kamera bor deb eskertdi. Video nabilganga bor Bor degan. degan. Yaxshilab bayqangiz. Yo'l qisqaryapti. Kishnayotadi degan, ha? Bu Yosh bola o'tuvchi joy. baldar bor degan-da oldida. Bo'lchi. Nisbatan ajrash 50 dan oshib. 50 dan oshmash kerak degan, ha? Bu Ba'zi o'tib bu aynaqa japa hayvonlar bor joy. bu Bu ham haligi slipolar kim nimasi? Tüloy kishilarga, Tüloylarga. tüloy kishilarga. Tak, bu yoqqa cho'tammi? Bu yoqqa ekan, ha? Mana qilaychi. Gilav nima? Stop. Ne qilamiz stopda? To'xtab harakat. Andan yig'ilamiz, ha? Bu To'xtab turuvga mumkin. bu Bu boshqalar. ne qilamiz oshxonada? joyda. Oshxonada ne qilamiz? Ovqatlanamiz. Bo'ldi, mayli kesiga. Bu haligi oyda taxt kunlarida qo'yga mumkin. Bugacha Ereja Plus programmasini ko'rgansizmi, ko'rganmaysizmi? Ochig'ini ayting. Bir ikki ko'rganman, lekin bo'ldi. sizlarli bir Kelingsiz. Bu o'sha kunlarida. jup kunlarga Diviziyani zapti shu. hech qanday texnika Bolaga, keres otarabaga. Bu to'xtashga mumkin emas. to'xtamga mumkin emas. Остановка остановить запрещен. Bu Texnika umuman kirishga запрещен. hech qanday texnikalik qiymal jumlalar mumkin emas, ha? Oyning taq kunlari запрещен. Nima bor? Ha, jup kunlari. Jup kunlari. Ha, Bu taq kunlari. taq kunlari bo'lchi. Stalovoy. Stalovoy, ne qilamiz bu yoqda? Sochamiz. Kelingsiz. Запрещен знак. To'xtashga mumkin emas. emas. Barakalloh. Atimiz kim bilan? Adahan.
Адахан, молодец. Оқыпсыз, а? Оқығанмын, Есіңізге салыпсыз, а? Молодец. Дағы да болса эми кээбиркилерин унутуп калыпсыз. Кайра башынан окуп, бизди калтырбай көрүп жүрөбүз, а? Oldu mesela pastanın takip et bana hadi. Tünel. Кыргызчасы эмне болот? Арка. Тешкенто болот, а? Ташкентова. Бұл- Бұл налево направо прям. Көрсөтүлгөн Движение. багыттары боюнча кетүү деген, Кетиши мүмкүн. а? Азамат. Билет экес, ак жол, ишиңизге ийгилик. Evet.